Se oli yksi vapastava nuttu loppuosa, se rahulik osa juba. Ei jõudnud ennen panna lindistama. Kui sa jõuad nende arusaamisteni, miks ja mida sa läbi elad, siis sa saad vabaks anda, ära anda, tänada, puhastada ja tervendada. Nutta ennast tühjaks. Lased kõik oma kehast läbi ja keha vabastab kõik su emotsioonid, mis muidu salvestuksid. Ja sa lased selle välja hingates ja pisarate voolates. Ja su keha saab vastu võtta puhta uue energia, mis aitab sul hakata kohe su vibratsioone üles tõstma. Kõik väljub, mis meid enam ei teeni. Ja asemele saab tuua selle, mis on meie kõrgemaks hüvanguks. Minu kallite kõrgemaks hüvanguks. Ja kogu inimkonna kõrgemaks hüvanguks.